أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Абу Гьурайратидасан бицараб аварагасул хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассаламасул, бицунеб буго аварагас: «إن ثلاثة من بني إسرائيل», хӀакълъунго Бану Исраилазул тухумалдасан лъабгоял, «أبرص وأقرع وأعمى», барас унтиялъ унтаравги, жив тӀехӀ барав гъов, рас цо бакӀалда бижун, цо бакӀалдаса бортун, гьеб унтиялъ унтаравги, лъабабилев жив бецавги, «أراد الله أن يبتليهم», Аллагьасе бокьанила гьеле гьел лъабазулго хӀалбихьизеха. «فبعث إليهم ملكا», цинги ТӀадегӀанав Аллагьас гьезул хӀалбихьизе букӀине гьезухъе малаик витӀанила. Гьанже гьев малаик тӀоцеве вачӀанилаха гъов тӀоцевесев барас унтиялъ унтун вукӀарасухъеха. Гьесухъе вачӀараб мехалъ малаикас абулеб буго гьесда: «أي شيء أحب إليك؟» Дуе бокьараб жо щибилаха бугеб гьаб дуниялалъул рокъоб? Гьес абуна: «لون حسن وجلد حسن، ويذهب عني الذي قد قذرني الناس». Жиндие бокьараб жо бугилаха гьаб дуниялалъул рокъоб, дир гьаб цинги берцинаб тӀомги дие букӀине, цинги берцинаб кьерги элъие букӀине тӀомалъе, цинги гӀадамазул жинда ракӀкъалеб жо, гьеб жоги тӀаса инебзе бокьун бугилаха жиндие. Цинги малаикас «مسحه», гьесда масхӀу гьабун бахъанила, «فذهب عنه قذره». Цинги гьеб малаикас гьесда бахъарабго, масхӀу гьабурабго, гӀадамазул ракӀкъалеб жо гьесда тӀасан анилаха Аллагьасул кумекалдалъун. «وأعطي لونا حسنا», берцинаб кьерги гьесие кьунила. Хадуб абулеб буго малаикас гъосда: «فأي المال أحب إليك؟» Гьанже дуе бокьараб боцӀиялъул щибилаха дуе бокьун бугеб? Гьес абулеб буго: «الإبل», жиндие варани бокьун бугила. «فأعطي ناقة عشراء», цинги малаикас Аллагьасул кумекалдалъун гьесие къинаб варани кьунила. Хадуб гьесдаги абунила: «بارك الله لك فيها», дуе Аллагьас гьеб вараниялъулъ баракат бегьизабегийила абун. Гьанже гьесдахун ишги тӀубан, хадув гьав вачӀунев вуго гъов, цинги тӀехӀ бан гьаб рас бортулеб, цинги унти бугесда аскӀове, акърагӀасда аскӀове вачӀунев вуго. Цинги гьесдаги абулеб буго: «أي شيء أحب إليك؟» Дуе бокьун бугеб жо, бищунго дуе бокьун бугеб жо щибила гьаб дуниялалъул рокъобил абун гьасдаги цӀехолеб буго. Гьас абулеб буго: «Жиндие бокьун бугила شعر حسن ويذهب عني هذا الذي قذرني الناس». Жиндие бокьун бугилаха берцинаб рас бижизе жиндаха. Цинги гьадинго гӀадамазул ракӀ жинда къалеб жо, гьеб жо тӀаса инабизеги бокьун бугила жиндие. Гьадинго малаикас масхӀуги гьабун гъосда, «فذهب عنه وأعطي شعرا حسنا», гъосдасаги гъоб унти тӀаса анилаха. Цинги берцинаб, цинги расги Аллагьасул кумекалдалъун гьасиеги кьунила. Хадубги гьасда гьикъулеб буго: «فأي المال أحب إليك؟» Дуе цинги бокьараб боцӀи-мал щибила бугеб абун, гьас абулеб буго: «البقر», гӀака бокьун бугила жиндие. «فأعطي بقرة حاملا», гьасиеги Аллагьасул кумекалдалъун къинаб гӀака кьолеб буго. Хадубги гъосда абулеб буго малаикас: «بارك الله لك فيها», Аллагьас дуе гьелъулъ баракат бегьизабегилан абун. Гьанже хадув гьав вачӀунев вуго гъов лъабабилев агӀмаясухъе, жив бецлъун вукӀарасухъе, гьасдаги абулеб буго гьабго жо, дуе щибилаха бокьун бугебилан абун. Гьас абулеб буго: «أن يرد الله إلي بصري», жиндие бокьун бугилаха ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир берзул канлъи тӀадбуссинабизе. «فأبصر الناس», цинги жинда гӀадамал рихьизаризеги бокьун бугилаха жиндие. Гьадинго гъосдаги масхӀу гьабун, «فرد الله إليه بصره», Аллагьас гъосиеги берзул канлъи тӀадбуссинабулеб бугоха. Хадуб гьаги гьасдаги цӀехолеб буго гъол кӀияздаго гӀадин, дуе бокьараб малалъул, боцӀи-малалъул щибила бугеб абун, гьас абулеб буго: «الغنم», чахъу бокьун бугила, ай чахъаби рокьун бугила жиндиеха. «فأعطي شاة والدا», гьасиеги кьолеб буго гъоб къинаб чахъу. Цинги, فأنتج هذان وولد هذا. Гьаб цебе рехсарасул кӀиясего кьураб гӀакаялъги, гъоб вараниялъги гъоб къинлъун вукъа хӀасилха, гьасул гьаб чахъуги къинлъун буго. Цинги فكان لهذا واد من الإبل, гьав тӀоцевесесе бугулъанила кӀкӀалцӀурал варанаби, гьав кӀиялесеги бугулъанилаха кӀкӀалцӀурал гӀачиял, лъабабилесеги бугулъанилаха кӀкӀалцӀурал чахъабиха. Гьадин гӀемерал кьун руго гьазие боцӀиха. Гьанжер абулеб буго малаикасха, гьав малаик вачӀунев вуго цӀидасан гьав абрасасухъеха, في صورته وهيئته, гъоб баданияб, гъоб инсанасул черхалъул сураталда вачӀунев вуго малаик гьасухъеха, فقال, цин гьас гьасда абулеб буго: رجل مسكين قد انقطعت بي الحبال في سفري. Жив вугилаха мискинчи, жиндир сапаралда боцӀиги лъугӀанила. Жив вугилаха ابن سبيل, нух къотӀунев чи вугила жив, цинги, فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك. Жиндир агьлуялъухъе щвезе кканани, цинги жиндие гӀураб жо гьечӀилаха жиндихъ, цинги Аллагьасул кумекалдалъун гуронани, дур кумекалдалъун гуронани жив агьлуялъухъе щвезе щоларила абунха. Цинги хадуги абулеб малаикас гьасда: أسألك بالذي أعطاك اللون الحسن والجلد الحسن والمال. Дуе боцӀи кьуравги, дуе берцинаб тӀом кьуравги, цин берцинаб кьер кьуравги Аллагьасул цӀаралдалъун жинца дуда гьарулеб бугилаха. بعيرا, гьеб варани, цо варани дуца жиндие кьезе. أتبلغ به في سفري, жинца гьеб варани сабаблъиялдалъун дирго сапаралда кумек гьабизе букӀинеха. Гьанже гьас абулеб буго: الحقوق كثيرة, гьел хӀакъал гӀемерал ругила. Дуе гуребги гӀемерал ругила гьел хӀакъал цогидазде кьезеха. Гьанже малаикас абулеб буго: كأني أعرفك. Жинда мун лъалев гӀадин вугила мун абунха. ألم تكن أبرص يقذرك الناس فقيرا فأعطاك الله. Мун вукӀинчӀищилаха дов, гӀадамазул жинда ракӀ къалев, барас унтиялъ унтарав чи вукӀинчӀищила мун, цинги Аллагьас дуе гьеб берцинаб тӀомги, берцинаб кьерги тӀомалъеха, цинги гьеб жо дуе Аллагьас кьечӀищила абун гьикъулеб буго асдаха. فقال, цин гьас абуна, гьеб боцӀи дуе кьечӀищ абун гьасда гьикъараб мехалъ гьас абулеб буго: إنما ورثت هذا المال كابرا عن كابر. Гьаб боцӀи бугилаха жиндие щвараб жиндир инсудасан, жиндир кӀудияв инсудасан щвараб бугила жиндие гьаб. Цинги гьас абулеб буго малаикас гъосда: إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. Мун гьереси бицулев ватанани, мун ТӀадегӀанав Аллагьас вуссина гьавегийилаха дур букӀараб хӀалалде. Гьанже гьевги тун, кӀиабилев гъов АкърагӀасухъе вачӀунев вуго гьанже гьавха. Гьесухъе щвараб мехалъ гъобго сураталда, цинги гъобго черхалда вачӀунев вуго гьасухъеги гьав. Цинги гьас абулеб буго гъосда, гъов гьасиеги, гъов АкърагӀасги гьабго жаваб гьабулеб буго. Гьав тӀоцевесас гьабураб кинниги гьабго жаваб гьасиеги гьабулеб буго гьасха. Цинги гьасиеги гьав малаикас гъобго дугӀа гьабулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас мун мунго вукӀараб хӀалалде сверизе гьавегийилан абунха. Гьанже лъабабизеги гьав вачӀунев вуго, гъов агӀмаясухъе, бецасухъеха, бецлъун вукӀарасухъе, гъобго сураталда, гъобго гьайаталда вачӀунев вуго асухъегиха. Гьасда абулеб буго, жив вугила мискинчи, ибну сабил, жиндир нухда боцӀиги лъугӀанила, жиндир агьлуялъе щвезе гӀураб жоги жиндир хутӀун гьечӀила, жинца дуда гьарулеб бугила. Дов дуе боцӀи кьурав Аллагьасдалъун, Аллагьасул цӀаралдалъун жинца дуда гьарулеб бугила, духъан цо чахъу. Цинги гьав бецлъун вукӀарас абулеб буго: «قد كنت أعمى», жив бецавлъун вукӀанила, «فرد الله إلي بصري», цинги ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир берзун канлъи тӀадбуссин гьабунила жинде. «فخذ ما شئت ودع ما شئت». Дуца гьаб жиндир гӀиял рехъиналдасан босейила дуе бокьанагӀан, цинги жибго тейилаха дуе бокьанагӀан. БокьанагӀан боцӀи босин абулеб букъо хӀасилха. «فوالله», ЛагьасгӀаги абун гьедулев вуго, «لا أجهدك اليوم بشيء». Жинца жакъа къоялъ щибниги жоялъул хӀисаб гьабизе гьечӀила, «أخذته لله عز وجل», дуца гьеб Аллагьасе гӀоло босулеб жоялъулъ. Хадуб цин малаикас гьасда абулеб буго: «أمسك مالك», дуца дурго боцӀи дуего кквейила, дуего тейила. «فإنما», цинги хӀакълъунго мун, жинца дур хӀал бихьулеб букӀанил абулеб буго малаикасха. «فقد رضي الله عنك وسخط على صاحبيك». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь дудасан разилъанила, ва амма дура церехун вукӀав кӀиясдаго ТӀадегӀанав Аллагьас ццинги бахъанила абулеб бугоха. Гьанже гьаб хӀадисалдасан нилъеда щиб бичӀчӀулеб буго, диналъул вацал? Гьадасан бичӀчӀулеб буго, гьаб кӀиясулго, цебе вукӀарав кӀиясулго гьеб бахиллъи, гьеб букӀинха бищунго къабихӀал сифатаздасанха. Гьеб кӀиябго, гьеб бахиллъи букӀана гьалав кӀиявго цеве вукӀарасулха. Гьев, цинги гьезул бахиллъиялъ, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас жиндиего, жидеего кьурал нигӀматал кӀоченалъ, ТӀадегӀанав Аллагьасул цинги ццин бахъана гьездаха. Аллагьасул нигӀматазе инкарги гьабуна гьез. Хадуб нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, бахиллъиги гьереси бицинги гьеб кӀиялъул ТӀадегӀанав Аллагьасул ццин бахъин гьабулеб букӀин. Дов кӀиявго тӀоцевесесе хӀасуллъараб кинигиха. Дов кӀиявго тӀоцевесевха, дов вукӀараб хӀалалде сверизавунила Аллагьас кӀиявгоха. Хадубги, гьаб битӀараб бицинги сахаватлъиги гьеб буго реццарал сифатаздасанха. Гьале гьав ахиралда вукӀарав бецлъун вукӀарас жиндалъун сифат ккуралха. Гьанже хадубги цо чӀужугӀадан ячӀине йиго аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, гьалъул цояб квер бугоанилаха бакъван. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, алда гьикъидал, щиб гьалъе ккарабил абун гьалъ бицунеб буго. Жинда макьилъ бихьанила, макьилъ жий щванилаха жужахӀалдеха. ЖужахӀалда йигоанилаха цӀа бакьулъ, жужахӀалъул цӀа бакьулъ юхӀулей йигоанилаха жиндир эбел. Гьанже гьей эбелалъул цояб квералъухъ бугоанилаха тӀатӀиялъул кесек, цояб квералъухъ бугоанилаха квербацӀ бетӀералда къалебха руччабаца. Цинги жинца гьикъанила гьей эбелалда макьилъ, дуца дур росасул, жиндир инсул адаб-хатирги гьабулеб букӀанила. Дуца гьес малъарабги гьабулеб букӀанила, какги кӀалги балеб букӀанила дуца. Цинги сундухъ гӀагилаха мун гьаб жужахӀалда жани юхӀулейги. Цинги гьалъ абулеб буго, жий гьаб дуниялалъул рокъой йикӀанила цӀакъ бахилай гӀадан. Гьеле гьеб бахиллъиялъ ккараб жо бугила жиндие гьаб. Цинги гьаб кодоб бугеб гьаб тӀатӀиги гъоб квербацӀги щибил абун гьикъараб мехалъ, гьелъ абулеб буго, гьелдалъун гьабун букӀанила жинца садакъайилан абунха. Гьанже гьебго макьилъ гьай яс щолей йиго алжаналдегиха. Алжаналде щвараб мехалъ, гьалда вихьулев вуго жиндирго эмен, доб Кавсаралдасан гелалъ лъимги босун, гӀадамазе лъим бикьулевха. Гьанже гьалъ абулеб буго инсуда, мун щайилаха гьебги босун дое жужахӀалде унарев, доя юхӀулей йигилаха жиндир эбел дур лъади, гьебги босун дове щайила мун унарев? Гьас абулеб буго, гьаб Кавсаралдаса лъим гьаб бугилаха бахилал гӀадамазе жиб хӀарам гьабураб лъим. Гьанже гьай яс гелги босун, лъимги босун унаго, уней йиго гьай дое жужахӀалдеха унаго, гьатифаялъ зодосан ахӀулеб буго, гьеб лъим бугилаха жиб бахилал чагӀазе жиб хӀарам гьабураб лъим. Гьедин абуниги гьай уней йиго гьайха, унаго гьалъул гьалаб квер бакъван буго гъоб лъим босун унеб букӀараб кверха. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дугӀаги гьабун, гьалъул гьаб квер цинги букӀахъе гьабулеб бугоха. Гьанибги бихьулеб буго, диналъул вацал, нилъеда бахиллъиялъ щиб гьабурабали. Гьанже киназдаго нилъедаго машгьураб къиса буго, СагӀлабатил къисаха, гьеб къиса бицан цӀакъго халалъила. Гьелъул къокъго бицина, гьев СагӀлабат вукӀана, диналъул вацал, цӀакъ мискинав чиха гьев вукӀарав, масжидалде как базе вачӀараб мехалъ, гьев унаанилаха масжидалсан, салам кьурабго имамас унаанила гьев масжидалдасанха аскаралги гьаричӀого. Гьанже гьев унев халлъиларищха асхӀабзабазда, гьеб халлъарал асхӀабзабаца аварагасда абун буго, гьадин унев вугила гьавилан абунха. Гьанже гьесда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъараб мехалъ, щай мун гьедин уневилан абун гьикъараб мехалъ, гьас абулеб буго, жив рокъов инев вугила, жиндир ретӀел, жинда тӀад бугеб ретӀел кьезеха жиндир хъизаналъухъе. Цойги ретӀизе жо гьечӀогоха, как базе букӀине гъолъги. Гьедин инев вугила жив рокъовилан абунха. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀаги гьабун, гьев СагӀлабат лъугьуна гьеб ракьалда кутакалда бечедав чилъунха. Къоб хӀасил, гьесул мугӀрул цӀурал боцӀи-мал бечелъи букӀуна гьесулха. Гьанже закат босизе авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесухъе араб мехалъ, гьес инкар гьабула. Кьоларо гьес закатха. Щай гъоб, гъоло гъоб боцӀи гӀемерлъиялъ Аллагьас жиндие кьураб нигӀматалъе шукру гьабичӀогоха. Гъоб боцӀида бугеб бахиллъиялъ гъос кьоларо гъоб закатха. Гьанже хадубги Абу Бакр асхӀабасул заманалдаги кьоларо гъос гъоб, ГӀумар асхӀабасул заманалдаги кьоларо гъос гъоб. Цинги буго рагӀи, ГӀумар асхӀабасул заманалда къабул гьабунила абунгиха ГӀумар асхӀабас. Кьоларо гуро, Абу Бакр асхӀабасги ГӀумар асхӀабасги къабул гьабуларо, аварагасги къабул гьабуларо, кантӀизе гьавураб мехалъ, закатги босун вачӀараб мехалъ гъосул закат гьезги къабул гьабуларо. Гьанже нилъеда бихьулеб буго, диналъул вацал, гьаб бахиллъиялъ нилъ цинги рачунеб бакӀха. Гьеб ТӀадегӀанав Аллагьасул нигӀмат кӀочиналъ, цинги нилъее кьураб нигӀмат кӀочиналъ нилъ рачунеб бакӀха. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «فإن شكرتم لأزيدنكم». Нужеца дица нужее кьураб нигӀматалъе шукру гьабунани, жинца нужее гьеб цӀикӀкӀине гьабизе бугилан абун. Гьедин цӀикӀкӀине гьабулеб букӀадго, нилъеца шукру гьабизе ккеларищ нилъее ТӀадегӀанав Аллагьас кьураб нигӀматазеха? Аллагьас нилъ гьал нилъее кьун ругел, дагьал ругониги, гӀемерал ругониги кьун ругел нигӀматазе шукру гьабулезасан гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.